Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. N baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaro Network kaŋ, ali baadiŋma Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Mody Yaya Fofana bulu, a be ɲapi kaŋ moo kaŋ i ka a fo miŋ ye ko Baka Tarawale. A ye yitandiroo ke Baka Tarawale le ka kumandiroo ke jaŋ nuŋ ko moolu si ɲapi moolu kaŋ, i ye moolu faa walla i ye dulaalu jani. A ko la wo kuma jawoo, bii niŋ wo diyaamuta ate te lamoyi la wo la. Anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke ko Bakari la kumoo be daa wo daa to, i kana futandi ate la. Anduŋ fanaŋ kuma jamaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Baka Tarawale, ate Mody Yaya Fofana, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Mody Yaya continueta ka saataroo ke President Barrow, moolu minnu ye a loŋ ko i buka a support walla i buka a la kuwo kidimandi. A be diyaamu kaŋ wolu la kuwo la, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo kono. Ate la diyaamoo koolaa moo diyaamuta i ka a fo miŋ ye ko King Sport, a ye jaabiroo ke Mody Yaya Fofana la. A ko moo warariŋ baa le mu a ti, anduŋ fanaŋ moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ keeɲaa loŋ. Anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke ko Mody Yaya la kuwo moo kana katandi ate fanaŋ na. Anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke ko Mody Yaya mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ ke ko ate ye kuwo bee loŋ ne, anduŋ a tara a maŋ feŋ loŋ. Ate King Sport be a saata kaŋ. Mbiŋ ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, ŋa fee ŋa jiibeeroo ke jee, niŋ m bota wo to n si fonondiroo ke kumoolu minnu ye a loŋ ŋa wolu moyi i bulu. Tenturoo niŋ jayiroo be ali te le, atelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋma Pa Manneh. Thank you for watching Kibaaro Network. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ. Sheriff Mballow, i la last audio, i la audio labaŋo meŋ kii naŋ bii. Nte be break la teŋ, ŋa wo le lamoyi noo, m maŋ a bee lamoyi foloo faŋ. I ka meŋ na kumoo Bakary Tarawale. Bakary Tarawale is going to be the last person nte be meŋ support la Gambia diŋolu kono. Nte m batu ŋa kuma kiliŋ fo moolu ye jaŋ bii, moolu si tuloo si wo moyi. I be NPP le baŋ, i be UDP le baŋ, i be UP le baŋ, i be Papa Kiasin le baŋ, i be Asana Musa Kamara le baŋ, ite be party wo party to. Niŋ i nana ye kuma fo, kuma meŋ maŋ correct, i nana ye fitinoo advocate, i nana ye Adama Barrow dooyaa, i nana ye Adama Barrow neŋ, nte fo duniyaa baŋ, hani ye kuma ɲiŋ maa naati, I'm not going to take it serious. Nte nana ye Bakary Tarawale maa ka a fo, ali ŋa ɲoo faa, ali ɲoo faa, niŋ ali maŋ ɲoo faa, sii le ɲoo faa. Ali taa ali ye fuloolu faa, ali taa ali ye tenenteŋ, ali duŋ dulaa, ali dulaa mala. Bakary Tarawale si naa diyaamu koteke. Moolu ka i lamoyi wo la. President mu kuŋ kiliŋo le ti ka moolu ye tara State House ka call ke ka a fo ko ŋa meŋ bee fo, yamfaŋ ye tenenteŋ. We don't care about that. Bakary Tarawale, you have committed a crime against the state. Atelu ye ali ye kuu jawu baa le ke. Luŋ doo nana a maa ka a fo a be taali la baŋ, ka a fo mala ɲaadi, komeŋ ka moolu jelandi tenenteŋ. Bakary Tarawale, n ko, Sheriff Mballow, Dukara kana feŋ batandi. Bakary Tarawale, moo moo loŋ de. Moo moo loŋ de. From 3 years jot na. Moo moo dunta a kono. Hani yelemaata i keta muŋ ne ti saayiŋ, komeŋ niŋ Adama Barrow bita ka a fo Adama Barrow, moo kende tenenteŋ, nte. I, for one, will not take it serious. Yes. Never, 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 never. Haa. I will not take it serious. Nte maari, nte la kumoo te la as komeŋ something serious. Haa, nte le be wo ɲaama. Moo bee loŋ de. Hani NPP nkoolu mennu ye a loŋ ko, i nana Adama Barrow ko teŋ, itelu ko bii. Adama Barrow ko A, itelu ko B. A banta. I maari naata kuma ɲimmaa fo, i tuubita le baŋ tenenteŋ, m be ntelu la de. I'm going to look at you as somebody, wo lemu i si mistake noo koteke, i si kuu doo, i si tiɲaaroo ke noo koteke. Nte be wo le ɲaama. So, Bakary Tarawale, hani a naata saŋ, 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 komeŋ politicienoo ka lafi meŋ na, waraŋ party supporter doroŋ, niŋ i fintita naŋ doroŋ, i niŋ party meŋ be ɲoo la, i ye wo party maa, i ye i tooɲee. Hani a la audio siifaa, niŋ a naata nte la forum to m be a bondi la, because moo le mu ɲiŋ ti, it's not reliable. Ɲiŋ maŋ reliable de. So, Bakary Tarawale ŋa loota Gambia, ite moolu feŋke noo la, i ka a fo ɲaadi le faŋ. They cannot dictate us. Haa, Bakary Tarawale ko, Bakary Tarawale ko, bii niŋ i ko teŋ, saama i ko teŋ. So the best thing is, nte, I have made up my mind. I'm not going to listen to him, not only him. Hani moolu be NPP bii, ŋa doolu je Gambia faŋ, ŋa i je tenenteŋ, biriŋ ŋa i je faŋ kumata, jumaa le mu nte kaari. Moo meŋ loota, i ye president la kumoo, i ye a counterbalance. President ko, let's do this. Ite ka a ye, no, I'm going to do the opposite. Nte ne ite maari support koteke, ka a fo kaari be NPP le. Nte, as far as I'm concerned, moo moo be n lamoyi kaŋ jaŋ, moo moo ye president waali ɲooyaa, hani diyaamoo kono, ali foota ɲoo ko. From that minute, nte, I'm not counting you as NPP bona fide supporter. Nte, m be ntelu la. So, Sehu Mballow, break maŋ jamfa, nte maa loŋ, I don't know. Bari Bakary Tarawale ko ŋa a moyi ka a fo. Haa. Bakary Tarawale, nte, no, no, no. Keebaa kotoo meŋ ka loo a ka baanendiroo jawo fo, baanendiroo. Ha! La ilaha illallah. Bakary Tarawale, ite faŋo faŋo, niŋ i ye a miira. Maanaa Bakary Tarawale faŋo be UDP le saayiŋ, faata UDP. Ite faŋo faŋo ye kuma fo Daabo la kuwo to, Daabo. I ye kuma fo Daabo la kuwo to. Moolu maŋ understand. I la a fo ko, here now you picking. Wo dangerous baata le, wo le mu Daabo ti. Komeŋ Daabo, a baa naata la a faa ye kewo wutoo kaŋ, a ko a ye ko i diŋo fele. I la moo jaŋ de, here now you picking, i diŋo fele. Wo le mu Daabo ti. Niŋ nte mu Daabo ti, Bakary Tarawale, nte la patiyo kono, nte, m be nte la, niŋ nte mu Daabo ti. I ye a loŋ moolu ka tuluŋ kuulu le maa loŋ. Bakary Tarawale, karita kese kiliŋ ne be a bulu. Bakary Tarawale has no influence, a te ante na moo ye karitoo fayi moo ye. Niŋ moo ye wo fo nte ye, Jamaa Rahmaanoo teema, ka a yitandi moolu la ko nte, a ka n sotoɲaa, a ka a downgrade. Ite ye Daabo faa la pak. Wo faŋo dammaa. UDP nkoo maŋ naa niŋ Bakary Tarawale diyaamu koteke, naa le Daabo like. Mamara le Daabo like. Keebaa kotoo ka loo ka a fo, i ka a fo Jamaa Rahmaanoo teema ko, a baa naata la a faa ye kewo wutoo kaŋ, a ko a ye i diŋo fele. Ha! Moo si wo fo moo ye Mandinka duu, Gambiya duu, Suruwaa duu, Fula duu. Sirif Mbaalo ka meŋ fo le, moolu ka sila, moolu ka mali le doroŋ. Ɲiŋ ɲoo baaneŋ, jumaa le te jumaa baaneŋ noo la? Keebaa kotoo meŋ tambita sanji 70 la. Ha? Wo ko la a ka baanendiroo fo. Ali ŋa ɲoo faa. A ye wo fo juuna. Ali finta la dulaa le mala. Fuloo tenenteŋ. Mandinkoolu naali maŋ ke. No, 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 no. Nte moo ke la Gambia president ti, niŋ i baa be ke la fuloo ti, faa ye ke fuloo ti. Ate ne wolu bee fo jaŋ. Bakary Tarawale is not a good politician. He is not at all. A maŋ ke politician ti. Ite be loo la i be wo fo la ɲaadi le? Moo wo moo baa maŋ ke Mandin, i baa be ke la Mandinkoo ti, i faa ye ke Mandinkoo ti, i baa everything, ŋa naa ke president ti. Atolu le ka Adama Barrow winindi kuu. Adama Barrow le be win la. Ali ye a tinna saayiŋ m be tembuwo to, ɲiŋ sii doolu n ka mennu kili kayelemoolu la. Baawo siyo bee ye kayelemoo soto la a la kaŋ kono. I bee ye faŋ je. Ali a waaji, ali ka NPP le maakoyi. Sirif Mbaalo, Dukara kana le time waste Bakary Tarawale la kuwo kunna. Bakary Tarawale. La ilaha illallah. Moo meŋ, a ye meŋ ke Daabo la faŋ, a maŋ wo ke moo la. A ye Daabo faa la pak, here now you picking. Inna lillahi. Keebaa mukallafoo, a ka sanji 80 le bayindi Daabo. Waraŋ fee laa wo kaŋ. I loota i ka a fo moo la ko ali ye Daabo meŋ ke teŋ. A baa ye a muta le doroŋ a dindimmaa, wo tuma a maŋ diyaamoo faŋo noo. A faa ye a faa wutoo kaŋ. Here now you picking. Well, and that means, wo maŋ ke, that's not normal thing. Wo maŋ ke normal thing ti de. A child born out of wedlock. I ka wo fo le ma. So you want to say that Dabo was born out of wedlock? UDP. Maŋ loŋ fo le Bakary Tarawale, a ye ali la leader faa la pak, pak, pak. Nte de, niŋ NPP nkoo ye wo fo nte la president ma. Hee, la ilaha illallahu. Hani ŋa a je NPP meeting dulaa faŋo to, nte be jee. NPP nkoolu maŋ a fo a ye bo jaŋ, nte be bo la jee, nte taa. Ate ye loo jee, because m be a loŋ na ko NPP saayiŋ, woto m be ɲaamaata la. Bakary Tarawale, niŋ ali ye a, no, a ye meŋ ke UDP la, ali maŋ a loŋ. Ali faa la pak, pak, pak. Nte meŋ maŋ tara UDP, nte te wo fo la Daabo ma. Keebaa kotoo meŋ be ko Daabo, i ka loo ka a yitandi duniyaa Jamaa Rahmaanoo la ko, this man was born out of wedlock. Allahu Akbar. Yo, assalamu alaikum, Manding Network. Ali baadiŋo King Sport. Mohamed Yaya. Mohamed Yaya, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ baake. Mohamed Yaya la ŋa a miira, m maŋ a loŋ fo m be a fo la Mohamed Yaya Adama Barrow m maŋ a loŋ. Yo, Mohamed Yaya, woto saayiŋ de, ite meŋ be a ke la be artiste la de. Seeku Mbaalo. Seeku Mbaalo. I ka Seeku Mbaalo, Seeku Mbaalo meŋ ka support. A kotoo maa. Bakary Tarawale la kumoo fo jaŋ ne i ye a moyi. Wo le ye a je, wo le ye Adama Barrow koŋ Gambia bee ti. Adama Barrow mu president, Adama Barrow le nte mansa la. Kabiriŋ Adama Barrow mansa la faŋ a maŋ a support. I ye a moyi. Seeku Mbaalo. Kabiriŋ Adama Barrow mansa la faŋ a maŋ a support. Sirif Mbaalo meŋ faŋ be i la group kono. Ko Sirif Mbaalo meŋ be i la group kono. A meŋ diyaamu la teŋ, m maŋ a loŋ meŋ fo Bakary Tarawale ŋa de. Sirif Mbaalo. Adama Barrow taata fo a keta mansa ti, a maŋ a support. A ye kuma fo a ma le. Fabakary Tombong Jatta. A ye kuma fo Adama Barrow ma le, Gambia bee ye a moyi le. Rambo Jatta. A ye kuma fo Adama Barrow ma le, Gambia bee ye a moyi le. Niŋ ŋa a konti, ŋa a konti, a siyaata le. So, ite la belief le moo ti, i ka meŋ fo teŋ. I ko, niŋ moo wo moo ko Adama Barrow maŋ a ke kuu rek, ite maŋ ali support la. Ite moo million 2 kono, ite mu kiliŋ ne ti. You know? So, I mean, wo million 2 le ti. Bari hani i la formoo kono moolu ye faraŋ jee tep, tep, tep. Milanko, billahi wallahi tallahi, hani bii i maŋ Adama Barrow kanu. Chance, i be chance taa kaŋ rek. Bari hani bii, i ka Adama Barrow jiibee le ko moolu meŋ ye a mankole, itelu. Yoo. I ye a loŋ, hadamadiŋo, diyaamoo koleyaata baake le. Baake tole be a la politikoo la, i fanaŋ ye i la politikoo ke. Bari m maŋ a miira Gambia bee kono, i be moo dooyaa noo la President Adama Barrow ye. President Adama Barrow a dammaa ne mu. Gambia la mansa le mu, Gambia diŋolu ye a londi mansayaa la. Ok, of course, waati doolu a si kuu doolu ke, meŋ ye a loŋ ko i si moo je, meŋ ye a loŋ ko a ye a support le, a ye a je, a ye meŋ ke, a maŋ beteyaa, a ye diyaamu a kuwo la. So, ite la formoo kono, i buka soŋ wo siifaa la, i ka wo delete le, wo mu i la opinion le ti. Bari Baaka Tarawale, ite Baaka Tarawale lamoyi baŋ moolu ka a lamoyi. I maŋ a lamoyi baŋ moolu ka a lamoyi. You understand? Three Year Journey la moolu, i ye i lamoyi, moolu ka i lamoyi le. I maŋ i lamoyi, moolu ka i lamoyi le. Duŋ Three Year Journey la moolu, wolu loota meŋ kaŋ, wolu maŋ ke fitina bondilaalu ti. Three Year Journey kuwo, fitina bondilaa kiliŋ maŋ naa Three Year Journey moolu kono. A be moo soto le. Kaŋ, bankoo moolu ye kaŋ meŋ londi, Adama Barrow faŋ ye kaŋ meŋ fo, campaign ke kaŋ meŋ na, i ka wo le buuɲaa, respect. I ye wolu fo a ye. So, m maŋ lafi ŋa bula Three Year Journey kuwo kono faŋ fereŋ. Bari ite ka meŋ ke, i ka i faŋ fo ɲaameŋ, m maŋ a loŋ fo i lafita place la Gambia baŋ, fo i lafita la Gambia le baŋ. I don't know muŋ ne mu i la problem ti. Ŋa a miira President Adama Barrow i fanaŋ ɲanta i fanaŋ invite la jee le Gambia le. Fo i fanaŋ si taa kono domandiŋ. Bari mu soojari kotoo le ti. I be nuŋ army le, fo i si muru noo service, i ye taa service to. Hani i maŋ taa noo army, i ye kidoo cika, bari i si taa noo, i ye intelligent, fo i si wo ke noo. So, bari meŋ be jee wo le mu ti ko diyaamoo koleyaata baake le. Politikoo le mu ɲiŋ ti. Politikoo maŋ ke diina ti. Moolu be keeriŋ ne meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow niŋ wolu maŋ tara kuu kiliŋ kunna nuŋ, bii a bulubaa mu wolu le ti. Moolu be keeriŋ ne nuŋ, Honorable Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ wolu maŋ tara kuu kiliŋ kunna, bii a bulubaa mu wolu le ti. Ɲiŋ mu duniyaa kuwo le ti. I ye a moyi? So, moolu be keeriŋ meŋ na. Sorry, moolu ye n call de, a kunta man. Yeah, a tandi, Mohamed Yaya. Mohamed Yaya, ŋa a miira, ite ye a miira nuŋ Gambia ɲanta ke la ɲaameŋ. Moo ɲanta Gambia ke la Barrow kundaa le ti. Barrow kundaa, ŋa a miira Gambia ɲanta ke la wo le ti. Adama Barrow, moo kana a fenke oppose. A ye tara jee rek, niŋ a bota jee a diŋo ye tara jee. Yes, i la opinion yo, i ye lafi wo la. Moolu be keeriŋ, niŋ Adama Barrow keta kiŋ ti bii, wo le be diyaa la i ye. Bari moolu fanaŋ, Gambia la luwaa moo dii, Gambia la luwaa fo ŋa taa kata fayoo la. Duŋ Gambia la luwaa, Adama Barrow, dennuŋ janniŋ i ye a je Adama Barrow ka naa, i ye a je meŋ faŋo ka naa, Jawara le meŋ foloo se judu. Kabiriŋ Jawara mu Gambia la first president. Niŋ wo keta kiŋ ti, muŋ na moolu maŋ daha? Jawara ye bo jee rek, a diŋo ye naa. Woto a doomaa ye naa. You know? So, m be meŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, i la political opinion o taamandi. Three Year Journey kuwo, wo maŋ tara keeriŋ saayiŋ. Ali ɲina wo la. Three Year Journey kuwo maŋ tara keeriŋ saayiŋ, ali ɲina wo la de. Three Year Journey maŋ tooɲandiro ke. Hani President Adama Barrow ko Three Year Journey moolu maŋ tooɲandiro ke. President Adama Barrow faŋ, a ɲanta sii la faŋ, niŋ doomaa ti faŋ, a ye naa Three Year Journey moolu, a ye apologize. Billahi wallahi tallahi. Ali ka lafi moolu push la pour moolu ye diyaamu. Waati doo la, ali ka lafi moolu jusoo bondi la le. Three Year Journey ye muŋ kuu le ke? A ye muŋ kuu le ke? Haasidiyaa niŋ aɲaanoo koolaa. Haasidiyaa niŋ aɲaanoo koolaa. A maŋ kuu meŋ tara feɲoo la. Billahi wallahi tallahi, ate meŋ feŋ niŋ Adama Barrow bala. M be n kali la le, Ala niŋ saŋ meŋ be, ŋa laata Ala la. Niŋ a dulaa, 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 atelu le faŋ be Adama Barrow jawuyaa la. Ali si a je le, ali a ke jele moo ti. Haa, doolu bi jee, ali be ali kono, doolu be ali kono. Kaatu Sheriff Mballow ɲolu wo, wolu ye a fo le ko Adama Barrow mu joŋ ne ti. Gambia bee le ye wo loŋ. You know, wo fota le, Gambia bee le ye wo loŋ. I ye a loŋ, niŋ moolu ka duŋ politikoo kono saayiŋ faŋ, i ye a loŋ, respect be moolu teema faŋ. Bari wallahi, moolu be keeriŋ meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Three Year Journey waatoo kono, i be Adama Barrow bala. Wo moo doolu ye kumoolu fo nte ye nuŋ. Kaatu i ye a miira Adama Barrow be taa le. I ka moolu call le personally, ka kumoolu fo le niŋ i be kacaa la. I ye hope soto. Nuŋ hani bii, wolu bulubaa buloo le mu, Adama Barrow bulubaa buloo le mu wolu ti. Bari m maŋ ke dekisi fo de haaji ti. Nte daa te moo la haaji ti. Ka moo la haajoo tiɲaa, waraŋ ka moo fenke, wo maŋ ke n na haaji ti. Bii, Adama Barrow, a bii, a niŋ wo le ka laa ɲoo kaŋ, a niŋ i ka siinoo ɲoo kaŋ. Nte King Sport ye n call, niŋ i be diyaamu kaŋ. Kaatu i ka kuwolu fo n ye, Adama Barrow la kuwo to. Ka kumoolu fo n ye. Ka a yitandi ko itelu be a fele rek bari, you know, like, you know, a la ɲiŋ kuwo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Wo te baŋ na, a te baŋ na, a te baŋ na, a te baŋ na. Bari duniyaa baloo kono, ŋa a je ko wo mu diyaamoo le ti, politikoo loŋ, kaatu muŋ ne keta wo taamoo fanaŋ, i be a jikiriŋ ko, transition be succeed la le, Adama Barrow be jii la le. Wo le mu itelu la miiroo ti. So, duniyaa baloo duŋ, hani bii, moolu be dookuwo la, i niŋ président Adama Barrow be dookuwo la. Meŋ ye a loŋ ko ntelu niŋ i ye contactolu soto le. A close contact. A close contact, information fayi ka a dii n na. Correct information dii moolu la. Wo to ali fata. Ite, fenke, Mohamed Yaya. Ite ye muŋ ne ke i la baloo kono Adama Barrow ye? Adama Barrow ye muŋ ne ɲaata i ye? I ye formoo damaŋ ne yele rek, a banta. I ko formoo kono moo kana a fo mansakundaa maŋ a ke kuu. Niŋ meŋ ye a ke rek, i be a la audio delete. Wo mu i la opinion le ti. Wo mu i la ɲantoo le ti. Ite tambi i la forumoo ti. You know? Niŋ meŋ ko mansakundaa maŋ a ke kuu, i ye a delete. Yes. Tamo wo ɲaama. Bari mansakundaa kiliŋ te Gambia tara noo la duniyaa kono forever. Adama Barrow faŋo ye a loŋ kati ko a tara noo la Gambia mara la forever. A faŋo loŋ. Duŋ Gambia diŋo fanaŋ bee ye wo loŋ. Bari atelu le moo siifaalu ke lafiŋ muŋ na, pour que Adama Barrow ke dictateur ti. Haa, moo kana kuma fo Adama Barrow ma. Hani meŋ ɲiŋ ke, ali ŋa ɲiŋ ke teŋ. Atelu moo siifaalu niŋ ali taata Gambia, ali si lafi pour que sacrifice, pour que moo faa président Adama Barrow la kuwo la. Hani a maŋ a kalamuta faŋ. Hani a maŋ a kalamuta. Ka moolu faa a la kuwo la. Wo kere ŋa ali daani. Bakary Tarawele niŋ président Adama Barrow teema, aniŋ ite, wo mu ali la business le ti. But transition na kuwolu, wo kere ŋa ali daani, ali ɲina wo la. Billahi wa tallahi, Adama Barrow, ate ye a loŋ kati ko niŋ moolu be looriŋ n daa la tooɲaa la, n be ŋa n kali Kuraanoo, ŋa salijoo muta. Adama Barrow ye a fo la, Adama Barrow faŋ ye a loŋ kati ko ate ye meŋ ke dulaa to, a ye meŋ fo, a ye meŋ ke, a maŋ beteyaa. This is it. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Muŋ ne ka ali silaŋ tooɲaa la? Fo ali maŋ laa Ala ko, Ala le ye ali balundi baŋ? Fo ali maŋ laa Ala ko, Adama Barrow be place meŋ to, ali si taa noo place to le baŋ? Ali maŋ laa wo la le baŋ? Ali maŋ laa ko, Ala si ali ke noo feŋ feŋ ne ti? Alitelu maŋ laa Ala la baŋ? Bari because muŋ ne bi jee, ɲiŋ moo kara, bari ŋa wuli a faa, bari ŋa a ke ko malaayikoo. Ite la ɲiŋ audio, niŋ i ye ɲiŋ audio faŋ lamoyi. I mu moo kendoo ti, i ye ɲiŋ audio lamoyi, i be a loŋ na ko i la audio is very nonsense le. Kuma nonsense baa le be, i be wo fo teŋ. Moo si a fo ko, hani n be kuma fo Adama Barrow ma, nte te kuma fo la, i te koteke, nte fenke. Who are you? Adama Barrow mu ɲaa ti, hadamadiŋo le mu a ti. Hadamadiŋo le mu a ti. Duŋ hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a ka mistake. Haa? I mean, ali fanaŋ maŋ ali ka kuwolu tiɲaa teŋ man. Nte ali la kuwo ka n jaahali le de. Nte président Adama, billahi wala n laata ko n be sacrifice meŋ taa la président Adama Barrow ye tooɲaa kaŋ, i te a taa la a kaŋ tooɲaa kaŋ. Duŋ ite be président Adama Barrow filindi la, duŋ nte te a filindi la, nte ka i support. Kaatu n baadiŋo le mu a ti. Yes, n baadiŋo le mu a ti. Billahi wala tallahi, n si n kali wo la. Niŋ Ala be président Adama Barrow, Ala ye a sibondi, a ka a je ko King Sport aniŋ Mohamed Yaya, ɲiŋ moolu jiibee baŋ. Jumaa le be i la ɲaatotaa kuwo to? Billahi wallahi tallahi, Ala, a be a fo la, niŋ a wulita somandaa, niŋ fanoo keta, a be n kumandi la. Niŋ i be a la bundaa la, a be i la bundaa la, a be a fo la i taa. Kaatu muŋ ne keta, ali lafita meŋ na, Adama Barrow ye ke dictateur ti Gambia bee, moo kana diyaamu a la kuwo la. Hani a mistake ta, moo kana a fo. Hani niŋ moo be tiɲaaroo la Adama Barrow la mansakundaa kono, moo kana a fo. Ali lafita wo le la. Moo ye tara tiɲaaroo la Adama Barrow mansakundaa kono, moo kana a fo. Niŋ moo mistake ta Adama Barrow mansakundaa kono, moo kana a fo. Niŋ tiɲaaroo be ke kaŋ, a be Adama Barrow waliŋ kaŋ, moo kana a fo. Ŋa a bula a ye taa dinkoo kono. N be wuli ŋa fara n te a ke la. Nte King Sport te a ke la bii, n te a ke la saama. Kaatu n baadiŋo le mu. Niŋ kuu keta la saama, ite be bori la le, ite i baadiŋo ye taa sii jee. Ali ye naa a fo, ayo, ko a ka a faŋ kide. Ali ka wo le ke. Ali ye naa be kumoo jo fo la, kabiriŋ janniŋ Adama Barrow ka naa, i be nuŋ mintoo le? I be political party jumaa le to? Bii i ka muŋ ne fo political party ma? Waay, ali faliŋ waay. Ali la ɲiŋ attitude ɲiŋ ne soto bondi moo la jaŋ waay. Ali ka ali faŋ ke ko moo meŋ ko, ali duniyaa kuu loŋ. Ali maŋ feŋ loŋ duniyaa kono. Hani feŋ, ali maŋ a loŋ duniyaa kono. Yoo, mani ŋa do, lafita meŋ na jaŋ, please, ɲiŋ moo fenke ɲiŋ Mohamed Yaya, a la audiolu, ali kana a kii naŋ jaŋ, because ɲiŋ a buka soŋ moo la audio taa a la forumoo kono. You know, ali la audio, ali kana a kii naŋ jaŋ. A buka lafi moo la audio taa a la forumoo kono, moo le mu a ti meŋ ko moo wari, a warata le. Moo le mu a ti meŋ ko moo wariliŋ baa le mu. A lafita rek, ate feŋ feŋ to diyaamu ko moo bee bula noo. A la forumoo kono, moo wo moo be a la forumoo kono, ali ye ali kunti jee. A la forumoo kono, a maŋ possible moolu audio taata jee rek, hani ko Gambia mansakundaa be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, a maŋ beteyaa rek, a si a delete. You know? So, you know, a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, a la audio kana jaŋ, ali la audio stop kaŋ moo la kumandi ne ko. Ali la audio naata jee rek, n be a delete la. Admin solu, ali la audio delete. You know, moo wara noo miŋ ti. A maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko moo naa ɲanta kuu kafu la. You know? So, please, ali la audio, ali a delete. Ali la audio kana naa n forumoo kono jaŋ. Yoo, n baadiŋolu, n bee le ye a moyi, King Sport aniŋ Modi Yaya Fofana ye miŋ fo. Mody Yaya la kuwo, nte maŋ a miira ko I will be going around, you know, ka tara a saata la all the time. And Kirkpaul ye a jaabi muŋ na, a ɲanta a jaabi la wo le la. Well, a la kuwo waroo be jee le, lombaliyaa fanaŋ, but majority is lombaliyaa. I ye a loŋ, ite maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ ko i maŋ a loŋ. Bari i niŋ moolu minnu be kuu kiliŋ, wolu ye a loŋ ne ko i maŋ a loŋ, bari i maŋ i kalamutandi ko ite maŋ a loŋ, wo le ye Mody Yaya Fofana muta. Mody Yaya maŋ a loŋ, a maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ. A niŋ minnu faŋolu be kuu kiliŋ, wolu ye a loŋ ne ko ate maŋ a loŋ, bari i maŋ ate kalamutandi ko ate maŋ a loŋ. Wo le na Mody Yaya fele filoo kono, lombaliyaa be wo le kono teŋ. Niŋ nte mu ate ti daal, n be n siŋ faali, n be a jiibee la koteke. Baawo, kumoo naata waati wo waati, Mody Yaya si a faŋ je ko ate ye lombaa le ke. A si a faŋ de, komiŋ ka Aŋalee kaŋolu ke didaa, ka a fo ko walla a ye word kiliŋ jiibee, fo a ka a tomboŋ dictionary kono, a ye naa a ye a ɲapi moolu kaŋ, a ye a miira ko a ka diyaamu too le wolu le. When he barely can read. He can't barely read. Niŋ i ye miira Mody Yaya be fo script le be a bulu, fo muŋ ne be a bulu, I don't know. A be reading na walla i ka a fo ko dindiŋ mereŋo miŋ ye a loŋ ko biiri i ye a dundi school. You know, I suggest you just come back to, you know, ntelu la yaa, i ye muru wo kaŋ, wo le be mantaa be na ntelu bee butuŋ nuŋ. Bari ka ali tentu ka ali jayi, atelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pamani Tanki fo Kibaaroo Network.